to doctor. Huwag nang pahabain ang ubo. Magbili Solmux agad para in as fast as 30 minutes, bilis din ang ginhawa. Mag-Solmux, ang bilis na mapagkakatiwalaan. Unilab yan. Carbocysteine is the generic name of Solmux. If symptoms persist, consult your doctor. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Isyu at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. Sa drama. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Paawit-awit, di ako nangangawit. Sang hiling mo lang at sang burak maririnig. Aawitin ko, ano man ang gusto mo. Wag mo lang turuang mamerwisyo ng tao. Aawitan ka, at ikaw ay sasaya. At matutuyo ko ang luha sa iyong mga mata. Pasayaw-sayaw, di ako umaayaw. Kahit na anong tugtog aking sinasayaw. Pag-aralan mo, di ka malilito. Kung ikaw ay sasabay sa paikot-ikot ko. Pag nagsasaya, kasama ang tropa. Pagandahan ng sayaw at lagi rin akong bida. Di ko na mapipigil ang pagsayaw at pag-awit. Di mo ko masisisi, mahal ka sa akin. Pabalik-balik. Good morning! Maupay nga aga ha aton ngatanan kasangkayan. Kumusta an aton pagkaurusan, taramdan, Leyte? Kumusta ka? Kumusta, Leyte? Kumusta an aton mga tagsubaybay? Bisan man kamo hain nga lugar, bisan man kamo diri taga Leyte, kumusta kamo? Nangungumusta an aton programa, Leyte, Kumusta Ka? Live ha DYVL Aksyon Radyo. Nababatian gihapon pinaagi ha IBC 6 ngan ha Idol Radio. Siyempre, kausa niyo, Kuya Rindo, Rindo Lagonoy. Ha ngaran gihapon han aton partner kan Ma'am Matin Petilla ngan sugad man kan Gobernador Mick Petilla han lalawigan han Leyte. Yana nga adlaw, diri ordinaryo yana nga adlaw kay, siyempre, kada Domingo ini aton programa, pero in katuman yana nga adlaw, kita unta it kalendaryo. Ayan! Pebrero 14, February 14, 2021, nagse-celebrate kita ngatanan hiton Valentine's Day. Oo. Valentine's Day. So, happy Valentine's Day ha ngatanan. It aton mga tagsubaybay, hini nga aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Mahain ka man, mahin-o ka man, nag-aano ka man yana, ada tikang hit amon mga kasingkasing hini nga aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Nag-greet kami ha iyo hin Happy Valentine's Day. Ngan sana adlaw-adlaw Valentine's Day ha aton, ano, bisan may-ada pandemic. Pero damo it nagpipinakiana. Unang-una, Kuya Rindo, kay ano nakapula ka? Timing la liwat, ano, Valentine's Day, naka-red gud man ako. Waray na kasi ako nasusul-ot nga t-shirt, kundi diri ini nga pula. Timing la, no, nakapula kita. Nagpipinakiana it urog ha aton, while nagse-celebrate kita hini nga Valentine's Day, damo it diri nababaro kay ano nagse-celebrate kita hini nga Valentine's Day. Kangkanay o hin-o it aton ginpapahinungdan hini nga celebration naton hiton Valentine's Day, di ba? Oo. Oy, maupay nga aga gihapon ta kasubaybay ha aton ha Facebook. Oo, sugad man it aton YouTube channel. Kumusta kamo dida? It aton nakasubaybay la it aton Facebook page. Maupay gihapon nga aga and happy Valentine's Day gihapon. Oy, para it aton nga mga kasangkayan, labi na gud ito naada yana dida, nagsusubaybay han aton taramdan pinaagi ha radyo, sugad man ha TV. May-ada kamo mga tuyo, ayaw la kamo pag-alang pag-text didi it aton text line. Adton may-ada Globe, pwede kamo mag-text sa 0945 442 2515. Ato may-ada Globe, amo it number ite-text niyo, ha? 0945 442 2515. Adton may-ada Smart, text la kamo ha aton number 0929 2188 778. 0929 2188 778. Happy Sunday ha aton ngatanan. Valentine's Day. Nasiring it iba, ano gud kuno, kuya, an gintikangan ini nga pagtawag Valentine's Day? Iton history, ano, medyo baga masalimuot. Medyo baga malubog. Waray gud natutumbok nga eksakto. Kay damo it na-claim nga hi Saint Valentine, usa daw ini hiya nga padi. An usa liwat nga version nasiring usa nga obispo. Actually, tulo hira nga mga Valentine. Oo. Pero an baga famous gud dinhi ha ira nga tulo, ini nga sinisiring nga padi. Oo, nga hadto nga kapanahonan, hadto nga mga katuigan, may-ada usa nga hadi nga diri gud, o natuod gud hiya, no? Natuod hiya nga iton mga ulitawo mas maupay gud nga sundalo kontra it mga inasaw-an o mga pamilyado. Salit iya ito gin-discourage an mga ulitawo nga mangag-asawa or magkapamilya, kay gusto niya magin mga sundalo. Kay maupay gud kuno nga sundalo it ulitawo. Ini nga padi, nagsekreto, ini hi Valentine nga padi, hi Padre Valentino, di Padre Saint, ano. Inin, naniguro hiya nga an mga ulitawo iya papag-asawahon kon naruruyag pag-asawa. Lugar nag-officiate hiya hin kasamiento. Ginkakasal niya ini nga ulitawo ngan han daraga nga karuyag magkaasawa. Pero sekreto la kay nadiri lagi an hadi. Alagad budoy kay nasabtan hiya han hadi. Sa nahitabo, siyempre, ginpreso hiya ngan ginpatay adto nga padi. Nagin martir hiya. So, amo ito nga inabot an panahon, nagin santo hiya. Hi Saint Valentine. An obispo liwat nga Valentine, kuan la hiya, no? Inin, napreso gihap hiya. Kay puro-puro gihap an iya baga mga gios. Baga nakontra hiya han mga pagburut-an han hadi. Oo. So, amo ito nga panahon din nga napreso la hiya. Katapos, nahigugma hiya han anak han usa han baga mga nagbabantay han prisohan. Kay usa ka beses, ginbisita hiya hiton nga anak han usa han mga, ano tawag ito, mga jailer, mga jailer, oo. Inin, nahigugma hiya. Ngan ugsa hiya, nagkarelasyon hira, no? Nagkarelasyon hira. Ngan ugsa hiya mamatay, nagpadara hiya hin surat. Ngan amo na ito an mas nagin kilala tubtob ngada yana, ito nga nasiring, "From your Valentine." Oo, sa hasta ngada yana, amo ito baga urog nga linya ginagamit, labi kon napadara ka hin greetings, bukad, a card, o kon ano nga klase pag-express it imo gugma ngada han usa nga tawo or grupo hin mga tawo or individual. Di ba, permanente ito nasiring, "From your Valentine." And since, o tungod yana nga adlaw, Valentine's Day, adton mga, well, nag-iinaway dida. Mag-aragsawa man, o mag-uyab, o may relasyon, o ayaw na ito. Oo. Yana nga adlaw, adlaw han gugma. O, paghisigugmaay. Oo. Porbida it iba, ano, kay labi kon baga mga bagra. Naduroy nga pag-abot it sugad hini nga panahon hiton Valentine's Day, nangangatakar gud hin siniguro. Anyway, sana it aton pag-celebrate, labi na kay Domingo yana nga adlaw, ay kita ngalimot paningba. Okay, ngan, siyempre, paghalad gihap kita hin pag-ampo, pasalamat kan Saint Valentine, nga kon diri tungod ha iya, diri kita nakakag-celebrate hini nga special nga adlaw. Oy, kumusta? Masurong yana siguro mga bukad, di ba? Di ba ito may mga balloons nga puro color red, and di ba ito pink? Oo, iba nga baga, medyo amo ito nga mga kolor, no? Harani hiton hiton pula. Oo, basta may simbolo hin pula. Ngan urog it simbolo, siyempre, heart. Oo, tungod nga tikang ha aton kasingkasing. Well, bueno, it iba dida siguro nga pastilan, Kuya, kay waray gad kuno ak Valentino, waray kuno ak Valentina, pwede kuno tagan ak niyo. Alagit tagan, ano. Sige, mamimiling kita para ha iyo kun hin-o it mga available dida. Ngan ito nga maiha nagpipinanguyab, waray gud sasaguta. Waray gud babatunan ni Iday, pastilan batunan ito ni Iday. Anyway, tinuod-tuod man na dat iya pahigugma ha imo. Uy, nimangrawan la nga pagtaga tinuod-tuod nga pahigugma. Porbida yana didto Estados Unidos of America, no? Oo, na-timing gud. Kuan ha ira yana, bisperas hiton Valentine's Day. Oo, buwas pa man ha ira, petsa 14 ha ira. Na-timing gud, ano, nga ambot kon gugma ini o kon baga mga karingit. Kay nagdesisyon na an ira Senado, an ira Senado na gin-convert hin pagin mga juror, no? 100 hira ngatanan nga mga senador. Hira an nagdesisyon kon i-impeach ikaw anay Presidente Donald Trump or diri. So, kanina kaagahon dinhi ha aton ha Pilipinas, ginawas an ira desisyon. 57 kontra 43. 57 napabor nga ikaw Donald Trump in i-impeach. 43 an nasiring ayaw i-impeach. Pero haluyo nga guruguti an nasiring nga ayaw i-impeach, hira la gihapon an nagdaog. Kay ano kuno, kuya, nga sugad? Di ba iton basic rule nasiring nga majority, lugar it kaudgan, mayoriya, amo pirmi it nagiginhawod? Sugad ngani ni kasangkayan nga sitwasyon, diri an ginbibiling sinisiring simple majority. Lugar 50 plus 1. Diri. Two-thirds vote an kinahanglan. Therefore, kay 100 hira, kinahanglanon hin 67, diri man pwede han 66.5. So, nagawas 67. So, kulang pa hin 10. Di ba? Kay 57, dapat 67. So, waray makakuha pa hin 10. Ngan, mapapausa kamo, diin an pito hito nga 57? An pito, mga Republicans, lugar mga kaurusan ni Donald Trump, nga mismo naaringit hira han ginbuhat ni Donald Trump, nga hiya daw an promotor hadto nga saramok didto Estados Unidos of America dida han Enero 6 han 2021. Diin may nagkamagtay, lima, ano, nagkamagtay hadto, damo nagkasasmad han atakihon an mga sympathizers ni Donald Trump an Kapitolyo nira didto. Amo to't kabutang. Sana it gugma amo la tiyan iton makapayong ha ira didto ha Estados Unidos of America. Haluyo iton kasugaran. Politika ini, ini nga ira didto baga, kuan yana, ira baga lantugi. Although may-ada mga nasiring nga diri, parte gud kuno it mga rason. Well, tuod ito. Pero pag-abot ha botasyon, maruyag kita madiri, bisan dinhi, labi na dinhi ha aton. Botasyon na ngani, ginpipiyongan an mga legal nga mga rason, di ba, an mga facts nga ginplastar, ginpipiyongan ito kay ano, naatakar it politika. So, kita kamo, mayoriya la gihapon, kauddan la gihapon, siyempre, kaurusan ni Donald Trump, bisan hiya siring pa han usa nga igkasi niya Republican, crazy hi Donald Trump. Just the same, urog la gihapon an iya mga kapartido, inugop kan Donald Trump. Because again, hit politika. May tungod gihapon nira party affiliation. Amo ta katuyaw danay hiton partido ba? May bintaha, may disbintaha. It disbintaha, kon natatabo na in sitwasyon nga nagigin may-ada problema. Pero pareho ito kan Donald Trump. Kay bisan klaro, ano, nga baga hi kita, diri kita mga Amerikano, pero nakakamonitor kita han kan Trump mga buhat, di ba? Bisan kon nakasiring kalipong man hin nga tawo. It iya mga disposisyon, it iya mga desisyon, di ba? It iya baga mga asyos. Di kita naasihan. Pero bisan unanhon, pinuyongan ito ni kasi mga Republicans. Urog han mga kaurusa nga mga Republicans. So, ginugupan nira. Bisan unanhon, siring pa, walang iwanan. Waray nira baya hi Donald Trump. An Democrats, as expected, siyempre, ira gud ginduon ikaw, Donald Trump. Pero haluyo hito, waray gud hira makapa-impeach. Ikaduha na ito ni Donald Trump nga nakaduha na hiya impeach, pero permanente na-acquit, ano? Ngan hiya la an presidente ni Estados Unidos of America nga twice hiya gin-impeach. Ngan hiya la an presidente ni Estados Unidos of America nga gin-impeach, nga waray na hiya pwesto, diri na hiya presidente. History. Oy, maupay nga aga. Maupay nga oras sa aton mga nakasubaybay yana. Didi ha Facebook, labi na didi kan Jais Gabin, shout out po sa Barangay Mercedes, kina Nanay Elma and Papa Bebot ngan tak bugto nga hi Bitoy. Oy, kamusta hi Bitoy? Oh, good morning gihapon didi kan Kuya Chris. Happy Valentine's Day. Oo, amo man gihapon ha imo ngan hit mga kuya. O, mga tunay nga mga kuya. Labi na mga membro han Central Balyuan Eagles Club. Labi na kan Kuya Tony, an presidente. Yan. Og hit, siyempre, mga membro nga tanan. Ngan hit mga tunay nga mga kuya. Kay ano kuno kuya, may-ada mga fake nga mga kuya. Ay, may-ada. Yabi B. Senyanak, siring niya, "Good morning, Kuwait. Happy lunch time, Pinas. Shout out ha Tabo Dulag. Watching from Kuwait. Happy Valentine's to all." Uy, maupay nga aga da ha Tabo. Damo tak grupo dida ha Tabo. Mga Lagonoy, ada dida ha Tabo Dulag. Hi Leti Relosa, maupay nga aga. Happy Valentine's Day ha iyo ngatanan. Hi Marilu Felicio, "Good morning and happy Valentine's Day, DYVL." Hi Alvin Badjola Labita Bulyedo, "Kuya Rindo, pa-greet han Happy Valentine's Day han Bulyedo family ha Barangay Cabugao, San Jose, Samar, sugad man han Labitag family han Carigara, Leyte." Hi Dulce Ann Abihar, "Happy Valentine's po sa lahat. Shout out po ha Barangay Hinugayan, Barugo, Leyte. Lalo sa mga anak ko. Mag-iingat kayo parati diyan. Dito lang si Mama para sa inyo. Thanks po." Hain ka, Dulce Ann? Harayo ka siguro, no? Hi Lete Relosa, "Happy Valentine's sa akon ate, hi Andring Relosa Elmido." Pati kuno han akon mga teachers. So, niya mga teachers. Hi Mrs. Katinggob, Mrs. Asuncion Campo Hampalo, pati kan Mrs. Lolita Gapul Dolina. Ba man hi Lawrence Buckley. "Good morning, Kuya Rindo. Paki-greet lang po. Happy Hearts Day to my kids, uncles, aunt, mga auntie, mga cousins, friends, family friends, ha Barangay Pitogo, Santa Fe, Leyte. Watching from Quezon City." Kumusta? Hi Verlinda Gakoscosin, "Happy Valentine's Day, Kuya Rins. Watching from Jaro, Leyte." Ayan. So, kamo dida ngatanan, ha? Again, maupay nga pagtigama hit aton Valentine's Day. Nahabol gihapon didi hi Patricio Bolido Habonete Jr. "Happy Valentine's Day, Kuya Rindo. Paki-greet la ak hiton Abonete family, tata ini han San Jorge, Samar." Uy, maupay nga aga da San Jorge. Good morning ini aton mga taga Paranas, Samar. Labi na ngada kan Mayor Eunice Babalcon. Madam, maupay nga aga and happy Valentine's Day gihapon ha imo. Kuya, paki-greet hin happy Valentine hit ak mahal kan Kimberly Margallo han Cavite West, Palo. From RJ. Salamat, kuya, han pagbasa. Waray sapayan. Maupay nga udto, Kuya Rindo. Happy Valentine's Day. Amo man gihapon ha imo. Good morning, Valentine's Day na, pero ginpasakitan ako han ak tatay. Kay gin-ano ka? 580 nim tatay. Bangin nagpinasaway ka liwat, ada. Kuya, greet ko ak mahal, hi An-an from Thams. Pastilan, hi Thams. Adi liwat. Happy listening, kuya, ngan malipayon nga kaadlawon han kasingkasing, labi na han akon asawa, Elmer Anoya, nga aada duty yana ha NFA, alang-alang ngan an akon pamilya nga tanan dida ha Bulangan. Lovely po ini han Rawis, han Dulag. More power to your program. God bless us all. Ayan. Oy, kumusta it mga gwardya gud man? Amo it problema it baga. Sugad hadi, Domingo, katapos it imo babantayan, opisina, kumbaga hadto may klase, ano, ini babantayan, eskwelahan. Kay sugad ngani adi nga adlaw, Domingo, mamingaw. Waray mga tawo, nag-uusahan ka la. Timing pa gud nga Valentine's Day, duroy hin kamamingaw. Mamingaw sa payag. Balita, no? Nag-uusahan ka la, naghinangad-hangad ka, kita-kita ka it im oras, "Oh, ma-off na ako, makauli na ak ha balay. Igkakakita ko na it ak mga anak, it ak asawa, maniningba kami, o mamamasyada kami, kay Valentine's Day." Kita ka it oras. O, kuan na la, minutos na la, kuan na la, 30 minutos na la, ma-off duty na ako. Tapos ma-text sa imo nim relibo, "Pre, inin diri makakakada, pwede mag-straight ka na la. Kay may ko importante nga areglaron di." Pagkita, di ka man pwede bumaya it im pwesto, ano. Di ka man pwede, di man nim pwede, ano tawag ito, gin-abandon ba nimo it imo pwesto? Bawal man ito. Ako, usa ka beses naging gwardya gihap ako. Good morning han aton igkasimbag nga guard. Hi Rosario Balogo, "Happy Valentine's, Leyte, kumusta ka? Pati ngada han akon nanay ha Barangay Patok." Pamati ko it Patok, dagami ini, no? Ngatanan namamati, happy, happy Valentine ha iyo ngatanan from Mariveles, Bataan. Bamanay AJ Padolyon Noble, happy Valentine's po ha aton ngatanan. Hi John Paul, kumusta ka, John Paul? Siring niya, ano ito? Tuwang-tuwa ako. Bago ngayon ay natakot ako na mamuhunan kasama si, okay, sige, baga kuan na di ano, baga parte ini mga negosyo. Thank you, ha? Thank you, John Paul. Sige, sige. Waray la karagtawag, ha? Adi may na-call. Text lang tayo, ha? It aton linya, didi ha Smart, sugad man didi liwat ha Globe. Alas 11:21 aton pagkarusa naton taramdan. Leyte, kumusta ka? It iba yana dida siguro baga nangangandaman it ira baga tiudtuhon. Ano it iyo kuno tiudtuhon yana? Kuya, ikaw, ano kuno it imo tiudto niyan? Baga nag-message pala ako han akon liwat, oy, kan Kuya Anthony, good morning. Oo, makada na la ako, ha, mahapit ak da imo. Baga nag-order ako didto kon may-ada pa hiya ribs. Paborito mo kuno, Kuya, it ribs. Amo kuno it ak paborito. O, tapos, kumbaga, may-ada ka pa dida bangus, amo it ak bibirahan yana. Depende la kon igdadaing, kon pagpapaksiwon. It bangus, ano, bis ano la ta kaluto, marasa. Pwede paksiw, pwede prito, pwede daing. Depende la, no? Sugba, oo. Labi na nga dito na Domingo. Makuri kasi iton isda. Mahal hin duro. Oo. So, it urog it baga nanihibilin amo ito, mga budlis yana, mga bangus, tilapia, oo. Pero baga mga gihingisda igod, labi na mga dagko nga isda, wow, pastilan. Kay baga mahal-mahal it mga presyo. Salit an aton gobyerno, pinaagi hin Department of Agriculture, naghimo gud hin mga pitad yana. Labi na gud an panginano siya han it presyo haton baboy, manok, kay amo gud ini baga, hi kita Pilipino, no, mahilig gud kita hini nga surok it pagkaon, baboy and manok. Danay baga iba liwat, manok, baboy. Amo la dinhi nga duha, nagbibinurubalyo la. Baboy, manok, vice versa. Kumbaga biyahe. Tikang dinhi ngadto, tikang didto ngadi. Amo ito it baga mga hilig, labi na it mga kabataan. So, nagkakaproblema yana iton Department of Agriculture, mahitungod nga it sinisiring naton nga food security, nabubutang na gud yana ha alanganin. Kay ano kuno, Kuya Rindo? Damo nga factors, ano? it nakakaproblema hini nga pagkaon naton o surok it pagkaon. Number one, siyempre, damo nga mga kalamidad an nadinangat ha aton kinabuhi, labi na dinhi ha Pilipinas. Ini nga pagtaga COVID-19 nga nakaigo, ngan padayon nakakaigo ha bug-os ha kalibutan. Ngan bisan an mga riko nga mga nasod, nagpoproblema gud. Bisan an mga highly industrialized countries, pero pananglitan iton Estados Unidos of America, mga European countries, pinanngungurian. Damo nagsasara didto nga mga trabaho, pabrika, o surok hin employment, damo an nagkakadi-displace nga mga trabahador. Ha Pilipinas, labi na. Damo an mga nagsara nga mga tindahan, negosyo, di ba? Pabrika. An aton mga kabugtoan nga, maaram man kita ha Pilipinas, usa it aton pinakadako nga surok hin kita, diri la it kada tagsa nga pamilya, kundi hit aton gobyerno, an aton mga OFW, an aton mga overseas Filipino workers. Damo gihapon an nannguli, ngan napirit panguli, tungod han epekto han COVID-19. Diri kay hira nasakit, kundi tungod nga an ira tatrabahoan nagsara, nangundang, namahuway. An iba temporaryo, pero an iba ha kadayonan gud, naparong, nagsara an ira mga negosyo. An urog hini, an nananarabaho dida hin mga hotel, di ba? Ha gawas. An iba, an nakada ha barko. Damo nga mga luxury nga mga barko, mga cruise ship, an inundang anay hin ira trabaho. Kay ano? An ira mga kliyente, mga turista, nagkru-cruise, mga rikohanon, mga milyonaryo. Ta kay bawal man anay purupasyada tungod han COVID. So, an operation han ira mga barko, ay sus, nanduong anay. So, kahaw-as an ira crew. Ta kay urog mga Pilipino nannguli han Pilipinas. So, problema. Dinhi ha Pilipinas, hikita ngani dinhi ha sagka, nanhibilin dinhi, agoy, pastilan kay damo gud an nangundang an pakabuhi kay urog naiigo gud hini, direkta an epekto, pero pananglitan mga negosyo nga the entertainment, an negosyo nga urog ginbawal anay hadin IATF nga mag-operate, di ba? So, damo, bisan ngani mga pangaunan nga it pagkaon, diri naundang it tawo pagkaon. Damo gihapon an nagsara. Mahitungod nga an capacity han ira lugar, gin-ibanan an kadamo. Han baga pagkurukalmahay han COVID, although anhi pa nga COVID, gin-allow, pero 50% la han iya capacity ha sakob. Di, makuri la gihapon ito, di ba? So, puro nag-antos. Adi na kita hit aton pagkaon. Labot an COVID-19, ginbira-birahan pa kita hin iba nga mga kalamidad. Nanumdom kamo an sagunson nga mga bagyo? Di ba nagpakaigo, ginsarahid budoy an Luzon, Visayas ngan Mindanao. An yana liwat nga mga pagbaha, di ba? Toto, pastilan nga mga kalamidad, natural nga kalamidad. Grabe, ano? Uy, by the way, nahimangrawan ta an kalamidad, an Japan ginlinog. Oh, kita kamo. So, amo ito, sunod-sunod nga mga kalamidad. An surok han aton utanon didto ha norte han Pilipinas, mga repolyo, pechay, kamatis, iba-iba nga mga nadangat gihap nganhi aton dapit nga mga utanon. Jesus, agi daw kay nagkadudunot, nagkamagtay kay ano, naura-urahan liwat hadin hin tugnaw. Ta kay an mga dahon han mga repolyo, mga dahon han mga pechay, nagmumuk-ol hin baga yelo. Napatay. So, alkanse gihapon didto. Bugas. Jesus, ini. Dako-dakoan ini nga problema pagtagabugas. Baraton duro it palit hit humay hit at mga parag-uma. Mahal it bugas. Ano kasugad? Barato it palit, pagkakahimo na nga bugas, mahal. Agi daw, may-ada la puon, ano nga baga may la puon nga baga ganansya hin siniguro. Nga kon tutuusin an aton mga parag-uma, hiragot adto didto ha hagna. Gutiay intawon, siring pa nak sangkay nga nag-uuma, purbida ko irindo, tapada na liwat ini. Labi na kuno yana nga nagbaha, ay sus. Kay di gad harumamay it ngaran hiton nga paghagna. So, amo ito. Padi sampay nga pakaighon nga pagtaga ASF. Ini pagtaga African Swine Fever. Duroy la kita pannguroy, eh. Aroy, Ginoo ko. Tapos waray hunong it inumintuhay hiton presyo hiton lana, fuel. Mamit nga mga kombinasyon. Salit, tungod hito nga mga factors, ano, pati na an sinisiring nga inflation rate dinhi ha Pilipinas, nagtikaduro. An value, balor han at kwarta, kon may-ada man kita mga kwarta, pero kay makuri kon sumiring nga waray kwarta, kay nakatno yun an lugod, baka may-ada gad. Pero diri na supresente an balor. Karuyag sidngon kon hadi na may merkado ka or naggo-grocery ka, nga may-ada ka bitbit nga 1,000, nga baga nahilig-hilig ka pag-uli ha iyo kay binubugatan ka. Yana aroy, bisan it im tamuyingking, it imo baga isukwat hit plastic o cellophane nga surudlan. Kaya, bisan imo la tamuyingking, baga masugad ka la ito. Kaya it sulod nga kanan 1,000, magaan na. Amo ito, it karuyag sidngon. Nga an balor han kwarta, gutiay na. Diri na paron hadi nga an im 1,000, damo an im napapalit. Ay, Ginoo ko, ano ba ini napaabot it kalibutan? Oras, alas 11:30. Ayaw pagtukal, mabalik an aton taramdan, Leyte, Leyte, kumusta ka? Ihahatag namon it impormasyon liwat kon nag-inanon aton gobernador han lalawigan han Leyte, labi na han yana aton mga panahon han pagbaha, dinhi ha aton dapit, ngan iba nga mga nahitabo ha aton lugar. Pagbalik han aton programa, human la pahinumdom. Itong ano ni Gobernador na peace and prosperity, ang pinakauna talagang natulungan niya nito, hindi yung mga farmers organization, hindi itong mga former rebels, kundi ang mga sundalo. Dahil napapagaan niya yung trabaho namin. Dahil dati, pumupunta kami sa barangay, inaalam natin yung mga issue, ano, para i-address ng gobyerno. Pero matagal na panahon na ginagawa namin yun. Pero sa ngayon, sa programa ni Gobernador, talagang si Gobernador na yung nagsasabi na sa programa niya, ito ang dapat mapunta sa mga tao. So, sa part ng mga sundalo, napapagaan yung trabaho namin. Dahil unang-una, nawawala yung kalaban natin. Dahil ang mga tao, hindi naman lumalapit doon sa mga dating mga grupo na inaakala nila na tumulong sa kanila. So, with the help of the government, nandyan, madideliver yung mga basic social services. Tingin ko, hinding-hindi na makakabalik yung mga teroristang grupo, lalong-lalo na dito sa part ng Third District, ma'am. The Peace and Prosperity Village is the province of Leyte's giant leap to once and for all provide sustainable solutions envisioned by the armed conflict victims in the Third District of Leyte. Salamat, Gobernador Mig Remenilla. Governor Mig in action. Mga hinimo, aktibidad ug serbisyo publiko ni Governor Leopoldo Dominico Mig Petilla nga naispatan han Birada Teleradyo han nakalabay nga mga adlaw. Governor Mig in action. Setyembre 12, 2020. Ginpanginano han gobernador an usa nga proyekto ha kadagatan nga Wing Oyster han Barangay Bislig, bungto han Tanauan, Leyte. Kaupod niya hira Luis Fernandez, opisyal han agrikultura, ngan an Barangay Chairman Efren Merlo han Barangay Bislig, Tanauan, Leyte. Sugad man kaupod niya an mga taga-PDRRMO. Setyembre 14, 2020, nagkaada hin courtesy call an gobernador han bag-o nga direktor han BJMP, nga hi Director Jail Senior Superintendent Feli A. Sibuma, ha bag-o nga opisina han gobernador nga namumutang ha may Government Center, Candahug, Palo, Leyte. Setyembre 16, 2020, nagkatitirok an mga opisyales han Interagency Task Force kaupod an gobernador han Leyte nga hi Leopoldo Dominico Mig Petilla han ika-14 nga meeting ha may Biodec MacArthur Park, Palo. Presente han nasabi nga katitirok hira Raisa Villasin, usa nga board member han Leyte, ngan Palo Mayor Francis Ann Petilla. Ginhangadayan an katitirok han ira mga pitad agod malikayan ini nga makamaratay nga sakit nga COVID-19 ngan matagan hin kaangayan nga aksyon ha panahon yana nga pandemya. Setyembre 17, 2020, nakipag-courtesy call an gobernador kan Lieutenant Emily L. Garcia, han Philippine Navy, usa nga OIC proctor team han PMA entrance exam para han Tacloban City. Samtang duha naman nga bag-o nga sangguniang member an nag-oath taking atubangan han gobernador nga hira Honorable Jose Kapupuro A. Uribe han Tunga, Leyte, ngan hi Honorable Eli Maria Enivolsen han Villaba, Leyte. An nasabi nga oath taking nahinabo ha bag-o nga opisina, Government Center, Candahug, Palo, Leyte. Setyembre 18, 2020, usa nga meeting an gin-atenderan han gobernador ha mga chief of hospital ngan municipal health officers. Komo bantayan ngan hingadayan an mga pitad han gobyerno agod mapugngan ini nga paglarab han makamaratay nga sakit COVID-19. Presente hira Leyte Vice Governor Carlo Loreto, Doktor Lesmes Lomen han PHO 2 ha may Biodec MacArthur Park, Palo, Leyte. Setyembre 22, 2020, nagdumala hin Q&A session an mga opisyales han Regional Development Council o RDC 8, kaupod an mga direktor nga hira Director Olive Chu han Philippine Information Agency, PIA 8, ngan Director Mylene Rosales han National Economic and Development Authority o NEDA 8 ha may second floor AXYZ Hall, Tacloban City. Iyo pa la natukib an sumala hadto pira la han mga naispatan nga mga nahimo, aktibidad ug serbisyo publiko ni Governor Leopoldo Dominico Mick Petilla. Bantay sunod an pagbalik han Governor Mick in Action. I went to around 600 barangays in the province of Leyte, just to understand ano ba ang problema niyo. And listen to the stories ng mga tao. Do not start ang mga kwento, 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 and then binuo natin ang program. Doon natin nakita rin ang importansya ng Leyte Economics Program doon. As a recovery tool, very enormous ang effect sa economy, sa poverty reduction, sa ating malnutrition, sa ating peace and order, mataas ang impact. That's why nakita natin talaga na it's very visible ang pag-unlad ng province of Leyte. As an update, no, there are 314 na barangays. Halos lahat ng conflict areas natin sakop dyan. Those are the poorest barangays. Ang pagpasok ni Governor Petilla, doon nag-break ang isip ng tao na totoong talagang tumulong na dahil inakyat ni Governor Petilla, bihira lang, ilang taon na, halos 20 years na ako sa serbisyo ng People Service. Walang gobyerno umakyat sa bundok. I went to Itong ano ni Gobernador na peace and prosperity, ang pinakauna talagang natulungan niya nito, hindi yung mga farmers organization, hindi itong mga former rebels, kundi ang mga sundalo. Dahil napapagaan niya yung trabaho namin. Dahil dati, pumupunta kami sa barangay, inaalam natin yung mga issue, ano, para i-address ng gobyerno. Pero matagal na panahon na ginagawa namin yun. Pero sa ngayon, sa programa ni Gobernador, talagang si Gobernador na yung nagsasabi na sa programa niya, ito ang dapat mapunta sa mga tao. So, sa part ng mga sundalo, napapagaan yung trabaho namin. Dahil unang-una, nawawala yung kalaban natin. Dahil ang mga tao, hindi naman lumalapit doon sa mga dating mga grupo na inaakala nila na tumulong sa kanila. So, with the help of the government, nandyan, madideliver yung mga basic social services. Tingin ko, hinding-hindi na makakabalik yung mga teroristang grupo, lalong-lalo na dito sa part ng Third District, ma'am. The Peace and Prosperity Village is the province of Leyte's giant leap to once and for all provide sustainable solutions envisioned by the armed conflict victims in the Third District of Leyte. Salamat, Governor Mick Petilla. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan ma'y di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Naduray man na di, Kuya Rindo, nga im trabaho. Pusong bato. Naduray man kuno, kuya, nga di Valentine's Day. Say man kuno nga mga pusong bato. Siring pa kan Ricardo Docena, Kuya Rindo, Happy Valentine's Day. Paano na ang mga pusong sawi at sugatan yana nga Valentine's? Ada kay. Amo na gud it matatabo ini. Baga, ada ka na la maglilinukot dida ha im kwarto. Kay sawi man, sugatan man, pero balit ay padara. Siring kan Remly Deliota, "Good morning, Kuya. Happy Valentine's Day ha imo ngan para gihap it ak mga family, labi na Labina ngan Deliota, Dicot, ngan hit ngatanan nga mga taga-Alang-alang ngan Barugo, Leyte. Salamat po." Siring kan Jerry Francisco, "Magandang tanghali po, Kuya. Happy Valentine's Day po sa lahat ng mga nagmamahalan." Tama, no? Baba ni Cynthia Sanchez, watching, listening live in Liloan, Cebu. Kumusta kamo dida ha Liloan, Cebu? Uy, para liwat iton aton mga kasangkayan, labi na ta ada yana dida nga nagsusubaybay hini aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Labi na ngada kan Mama Gina Jerez. Oh, good morning. Happy Valentine's Day gihapon ha imo, Mama Gina. Siring pa niya, i-greet na gud Rindo hira Gilbert Sorio, Charmaine Dipay, Alex Dasilio, Gingging Villones, Eugene Manla, Mar Misagal, pati kan Toyay Ruiz, hi Boying Dolina, hi Boots Naval, Shera Tagalog, Renante Dialca, hi Marian New, Alexia Shane Dolina, Fritz Games, hi Satur, hi Tulfo, hi Dennis Yu, Justin Yu, pati Alex Dasilio, Jerry Almaden, ngan hi Frank Dolina, ngan siyempre ngada kan Governor Leopoldo Dominico Mick Petilla, ngan anay Gobernador Remedios Martin Petilla and former Governor Carlos Jericho Icot Petilla. Ayun. Maupay nga pagtigaman gihapon hit Valentino, Valentina, yana nga adlaw. By the way, hi Governor Mick Petilla, no, nagin, kuan hiya, nagkaada hin distribution, nanhatag an aton probinsya hin mga food packs dida han nabahaan ha mga barangay ha Santa Fe, Leyte. Good morning, mga taga Santa Fe. Labi na intawon nabahaan ha Barangay San Miguelay, Gapas, San Isidro, Milagrosa, Badiangay, ngan Pilit. Oo, kay amo ini it mga barahaan intawon nga mga lugar. 1,834 ka food packs an iginggahin para ha Santa Fe. Oo. Nagtambong han pag-distribute an mga gwapo, ngan amo gud it mga gwapo ngan maghusay nga Sangguniang Bayan members dida Santa Fe. Hira Mayor Eddie, ay, Mayor gud daw. Ba, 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 ba! Nagdadalan. Hi Konsehal Eddie Lantao. Bong Echage, ngan Vangie Modesto, ngan siyempre pinakamahusay ngatanan, an SK Federation President Medyo Lantajo. Nakadto gihapon nagtambong an mahusay liwat nga kapitana han Barangay Badiangay, hi Kap Malu Militante. Good morning ngada kan Dirky. Maupay nga aga, Dirks. Didto liwat ha San Miguel, nanhatag liwat an gobernador, an aton probinsya han Leyte, pinaagi kan Governor Mick, hin 900 food packs nga ginpanhatag liwat ha ira LGU. Kay nabahaan man gihapon an San Miguel. Oo. Dida ha Santa Fe, damo adton mga nagkababahaan intawon, ano, kawawa naman aton mga kabugtoan. Good morning, and dida ha kuan, dida ha Gapas. Maupay nga aga dida ha iyo intawon. Permanente gihapon it dida nababahaan, ano. Grabe. Dida ha, labi na didto Badiangay, kay permanente gud hira didto nalulunupan. Ginoo ko. Uy, good morning, mga taga Barangay Pilit. Oo. Labi na dida kan Madi. Oo, naton dida kapitana kan Madi Bikay. Salamat han iyo pag-estimar ngay-an ha amon dida han kakan-o adto. January adto, ano, pagkada namon. Nagkanda kami hin legal consultation, tapos hatag kita han kabataan hin sing papaburger. Resyon Kabataan, an burger nga ira baga nakarawat, ano, siring pa, gutiay la adto, pero nakapalipay kita. Magtatalinguha kita, makabalik kami ngada ha iyo by March. Kay yana nga February, actually, plano namon han yana adto nga February bumalik, pero baga may conflict liwat han schedule. So, probably mga March na lang, Kap, ha? Sige, sige po. Oo, ngan, hi Governor Mick Petilla, naging guest of honor liwat hiya han turnover hin mga farm machineries. Mamay, nanhatag hin mga farm machineries hi Gov Mick. Ngada hin 21 nga mga Farmers Association ha bug-os nga Leyte. Kadamo na kag pahimulos hini nga mga farm machineries. Ngan duha liwat han kanan Leyte Economics Farmers Association. Nakarawat gihap hini nga mga farm machineries. Didto ini ha kanan CSOFA. Maaram kamo it meaning CSOFA? Sitio Sugod Farmers Association. Pinaagi nira presidente kan Nicomedes Alde, han Sitio Sugod, Barangay District 4, Babatngon, Leyte. Maupay nga aga ha Babatngon. Labi na an mga taga, ano pa ini nga barangay, tuligid hit dagat. Nangalimot kita hini nga barangay. Basta didto ha ligid hit dagat hiton Babatngon. Oy, maupay nga aga. Dida ha may Malibago, dida ha may Gintigian, nanumdom na kita kay dida han Enero, nakatabok kita dida ha may Babatngon tikadto ha Daram. Good morning, mga taga Daram, Samar, ha. Katapos, may-ada liwat four-wheel tractor, riding type transplanter ngan combine harvester, amon pinanhatag liwat. Ngadto liwat ini han SIFA. Maaram kamo it SIFA kon ano? Santa Fe Integrated Farmers Association. Pinaagi nira presidente Sherwin Pontilla han Sitio Pulak, Barangay San Isidro, Santa Fe, Leyte. Four-wheel tractor liwat, walk-behind transplanter, riding type transplanter, ngan combine harvester, hatag liwat ini han PhilMech, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization. An programa ini han sinisiring nga Rice Competitive Enhancement Fund han Department of Agriculture. Nagtambong hadto nga distribution mga farm machineries hi Mr. Joel Dator, Head Facility Management Field Operations Division, han PhilMech, kaupod kan Mrs. Elvira Torres, Regional Technical Director for Research. Oo. And Regulation. Sige. Pinaagi liwat kan Mr. Larry Sultan, Regional Technical Director for Operations and Department of Agriculture. Nakadto gihapon an gwapo ngan umarabot liwat ini nga Vice Mayor han Palo, hi Konsehal Junjun Dolina. Kuya, good morning. Oo. Nga amo na naglawas kan Mayor Frances Ann Petilla ngan kan Miss Imelda Seibert, Officer in Charge san Office of the Provincial Agriculturist. Oy, nak neighbor ni, hi Ma'am Imelda. Binuhat an turnover ha view deck ha MacArthur Park, Candahug, Palo, Leyte. Yan. So, damo an mga activities, ano, ni Gov Mick han naglabay nga pira ka adlaw. Labi na dinhi ha aton dapit, diin gindasmagan kita tutuhon nga mga grabe ito nga baga mga babaha, no, nga nakaigo dinhi ha aton dapit. Ay, pastilan nga. Baha didto, baha dinhi. Pero maluoy an Diyos, siring pa man baga nakaturutalwasay gad man kita. Labi na in tawo nan mga aadto hit mga tay-aw nga mga lugar nga makuri gud maabot han mga nantatabag, ano, nanmumulig. Burubantay na gud kita kay amo na gud it at kalibungan. Tungod ini sinisiring climate change. Oo. Oy, good morning ngada kan Icarg it Cory Nakohob. Burubalikad na niya ngaran. Happy Valentine's po, siring niya. Good morning kan Alma Hermoso. Happy Valentine's Day, Kuya Rindo. O, amo man gihapon ha imo. Ngan kamo dida nga nakasubaybay hini aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Oy, paningudto na kamo dida, oy. Oho, alas 11:48 na. Maupay nga udto, Kuya Rindo, may-ada na ba module distribution buwas, Lunes nga adlaw? Ipapakiana ta ini. Kakulop, may-ada ginatindiran nga meeting. Maaram kamo, na-discuss namon ini nga pagtaga-module. Sugad ini it sitwasyon. May-ada usa nga eskwelahan, naghangyo han am grupo nga matagan nira hin printer. Kay problema kuno nira hin printer. Ha tinuod la nga istorya, diri la, di la ak mangaran nga eskwelahan, ha. Kay diri la ito nga eskwelahan it namomroblema it printer. Ngatanan it mga eskwelahan, problema gud. Kay unang-una, waray man gud ini na, waray ini ma-anticipate ini nga epekto han COVID-19 ha pangeskwelahan. An mga printer ginagamit pag-preprint it mga module, ginagamit kon ano nga pag-print, no? Diri ito pan-heavy duty. An mga ordinaryo la ito nga mga printer nga makaka-print hin pira la ka bug-os nga imo iimprinta. So, tungod nga diri hiya pan-heavy duty, madagmit bumigay, magkaruruba. An iba liwat, problema na, kon matagan hin printer, sigon ta na la, kon may-ada man, problema la yana, out of stock liwat. Amo ito tinuod nga istorya. Bisan pa may-ada gusto matag, diri makahatag tungod waray stock. Nagkaubusan. Now, ibutang ta, may-ada liwat printer na. An sunod nga problema, papel, coupon bond, tuo liwat. Problema gihapon. O, may coupon bond. Ink. Haroy, pastilan. So, ini nga tanan, ano, nagkakasunod-sunod nga mga problema. Salit ako lagi, hadi pa, hadi pa, an akon stand, sugad gud ini. Dapat, an yana nga school year, ginpapalabay la anay adto. Tungod, ako, nakita ko na gud ini nga magiging problema. An problema la liwat kay DepEd, labi na ngadi kan Secretary Leonor Briones. Nagpirit gud kita. Ginhimo nga hanig an balaod. Kay tungod kuno nga ada balaod, nga iton yana, school year, diri pwede nga diri padayon. Actually, pwede adto. Pinaagi la hin proklamasyon hiton presidente. Di ba? An problema kay ginpirit. Sige, kuan la kita, module-module, kuan la kita, pinaagi hiton nini, internet, o kun ano nga paagi nga waray face to face. Waray anay estudyo hin maupay, halarom nga pag-estudyo, ano it matatabo hit maabot nga mga adlaw after han pagtikang hadto. Anyway, natabo na ini. Pero kita kamo, waray daw gamit, ano? Damo ito na sakripisyo. Labot nga tanan ta sakripisyo it kabataan. Ay, pagsiring nga nanhibaro an mga kabataan. Bisan ngani mga baltok, mga mag-urupay hin utok. Kinukurian niya na nga klase an sistema pangeskwelahan. Ngan an gobyerno, dako-dako an it gasto. Nakarag nga gasto. Okay na galat magiginastohon ba? Pati it ada it pamilya magiginastohon. Kon it value, iton sukli, kontento kita han hibaro han kabataan. Nagbunga ba an resulta ba? Maupay. Problema, Jesus. As in, karag, karag, karag an gud niya na. Adi, may magbabalaod na propose nga, kuan na la, pasar na la ngatanan, duroy la kita hini. Dapat Pilipinas, adi na ha rapadapa hit ranking. Labi na parte ha mathematics, science, English, kun itatanding ta it mga amyaw nga mga nasod dinhi ha Southeast Asia ug ha bug-os nga kalibutan. Duroy gud kita nga nangadi ha rapadapa. Hay. Kuya, happy Valentine's. Kami la nga duha tak anak didi ha balay. Mamingaw it am Valentine. Ayaw la. Oo, importante. Ada kamo tim anak. Sige, pangaon na la kamo. Maupay nga udto, Kuya Rindo. Dinhi nakalabay nga Huwebes, kun hain patron didi ha Barangay 109 V&G Subdivision. Pumasyada ka ba? Aw! Kumada ka V&G. Kay nagdulong ak hin unom ka bulig nga saging. Pero nagpagkada V&G, waray ak mamatron. Kay bawal. O, kumada la ako ha V&G. Dulong ako na kan nanay hin unom ka bulig nga saging. Diin ka ba kuno kuyang kadawat nga saging? Ay nan, mulod. Good morning, mga taga V&G. Malipayon nga liwas nga patron dida ha iyo. Ano di? Kuya, madampog it panahon didi ha Tacloban. Amo ba? Didi ha Palo, amo gihapon, oh, baga madakmulay gihapon it kalangitan didi. Kuya, gusto ko gad kumada ha iyo kay mamasko ak hin radyo. ha iyo ngan hi Sir Abit. Kay it ak radyo, maiha tumunog. Sige anay it ragaak. Ta kay kon kamo na ngan hi Sir Abit, ak anay iginpuros. Alagad iginpuros. Bulig lugod, no? Ini nga nag-text, 414 katapusan. Bulig it an programa ni Kuya Abit. Kada Lunes, Miyerkules, ngan Biyernes. Kada alas 6 gab-i, bullseye, 6 to 7:30. May-ada kami hito dida, ihahatag ha iyo nga radyo. Mabulig la kamo han aton patigo ni Kuya Rindo. Baton ni Attorney Hidalgo. May-ada kita hito patigo-tigo. Ikaw nga mapadara hit patigo, may-ada ka palipay. Gwapo nga coffee mug. Ikaw liwat nga makatigo, may-ada ka liwat radyo. O, mamay ka hito. Yo, pamati la kamo dida ha amon programa ni Attorney Abit Hidalgo. Lunes, Miyerkules, ngan Biyernes. MWF, 6 to 7:30 in the evening. Yan. DYVL Action Radio, siyempre. Kuya, ma-greet la ako tak ngatanan nga mga minahal ha kinabuhi. Nga Happy Valentine's Day ha iyo ngatanan. Tikang kan Mana Pising Gabiola, han Barangay Malubago, Yabong, Samar. Thank you. Salamat man. Waray sapayan. Ano ini? Kuya, greet hin Happy Valentine it ak mahal kan Kimberly Margalio, han Cavite West, Palo, from RJ. Oh, kumusta ka gihapon, RJ? Kuya, maupay nga udto and Happy Valentine's Day. Oh, amo gihapon ha imo. Kun waray upay it ak Valentine, kuya, waray upay it ak Valentine kay it ak asawa hiranat. Uy, aba. Ano, naano it im asawa? Pagkapanginano daw, kay ano nga ginhirantan iton? Ba, o, baga kuan anay, baga dudgi-dudgi. Mas baga mauli it iya hiranat. Ano, Kuya Chris? Hi Linya Masubay Reyes, Kuya Rindo, happy Heart Day. Ngatanan nga namamati, Leyte, kumusta ka? Yan. Siring didi kan Alma Hermoso, pa-greet ng happy birthday to my cousin Daisy Paglinawan, han Barangay Tibak, Santa Fe, Leyte. Happy birthday, Daisy. Mama ni Angeline Valle Medino, La Chica, happy Valentine's Day, Kuya Rindo. O, amo man gihapon ha imo. Siring gihapon didi kan Marivic Labrosar, happy Love Day, Kuya Rindo. Oo, amo gihap ha iyo. Hi Jelinia Masubay Reyes, Kuya Rindo, happy Heart Day. Tanan nga namamati ha Leyte, kumusta ka? Oo. May-ada pa niya panrasa, napakiana hi Kuya Chris. Ugod man, ano? Adto nga nag-text kanina nga it iya Valentine's Day, diri kuno baga maupay kay it iya kuno asawa hiranat. O, ano, may-ada pa hiya panrasa? Baga pakiani daw. Baga duruti dida hin kuan. Duruti hin baga kuan nga pagkaon. Baga marasa. Baga sumiring ngani, baga matab-ang man inin, iday. Baga waray man ak hini baga panrasa. Ba, ba, ba. Oo. Dad-a largo ha, kuan, hospital. Maupay nga udto, Kuya Rindo, it radyo nga aking gagamit, ruba-ruba it switch. So kon ginlalabtan hiton akon bugto, haros diri na mababalik pag-on. Kay ruba na gud man intawon nga im radyo, ano? Sige, liwanan ta ito. Basta bulig la it aton kuan. Patigo-tigo ni Kuya Rindo. An baton kan Attorney Hidalgo. Maupay nga udto, Kuya Rindo, otrohon ko la, happy Valentine's Day. Bay, baga gin-uotro, di gud baga nakukontento. Siring ni Kuya Chris, Kuya, pa-greet na gud hin happy Valentine's Day tak mahusay nga asawa, Ophel Adona. Hastilan, hin baga kasipsip ni Kuya Chris. Alang man salaan, ano? Balitaw, madam. Oo, happy Valentine's Day ha iyo, ha? Hi Maria Salas Worley, hi, good morning po. Greet ko lang po ang nanay ko, si Paz Salas, han Guiuan, Eastern Samar. Salamat po and God bless po. Hi Sara Montesa Cho, Sir, Kuya, happy Valentine's Day to you and to Barangay Tibak, Santa Fe, Leyte, kan Alma Cabilte Hermoso, ngan ak family and friends. Jesus, tat oras agi daw. Pasensya po. O, sige, ihabol ta di. Kuya Rindo, Kumusta kay Kuya Rindo, sahira gad niyo paghatag kay naubak hito. Hi Nancy ini, kay didi ha amon, waray man ito nga panhatag. Diin ini Nancy, iday? Oo. Nga at baga pagsasahiron. Kasangkayan tat oras, apiki na gud. Pasensya po. O, anton waray mabasa nga mga text, anton waray mabasa nga aton di mga mensahe. Sunod na lang aton pagkirigta. Basta kay nasiring hi Governor Mick Petilla, Leyte, kumusta ka? Kumusta kamo dida ngatanan? Siyempre, ha ngaran gihapon naton mga tagsubaybay, han aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Nabatian, nakit-an, live ha DYVL Action Radio, sugad man ha Idol Radio ngan ha IBC 6. Ha ngaran gihapon naton mga ginkasagabay, pinaagi didto kan Lindo Villarin, sugad man didi kan Glenn Margallo ngan ha ngaran naton partner kan Ma'am Martin Petilla ngan kan Gov Mick Petilla, inkausa niyo, Kuya Rindo, Rindo Lagonoy. Happy Valentine's Day ha ngatanan. Maupay nga udto. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Ang salita ng Diyos mula naman sa pangalawang